Molweni guys. So ndizokwenza i-example ye-sinking fund engekhoyo kwi-module. So ndizayifunda. Ifundeka ngolu hlobo. A machine has a scrap value of 9,500 rands. So le mali lena yile sinoyifumana xa sinoyothengisa lo machine xa sephelele. And it will cost 5,000, sorry, 55,000 to replace in 6 years' time. So xa ndifuna uthenga lo machine uyi-1, uzofike ndimthenge nge-66,000, ne? In 6 years. And then ithi, a sinking fund is to be established into which deposits will be made at the end of each month over the 6-year period. So qho ngenyanga simane sibhatala i-deposit for yonke le 6 years ukuze sizoraise imali yothenga umashini omtsha. These deposits will escalate annually, and then ETIE after every 12 deposits by 10%. So asizobhatala imali eyi-1 okokoko. So sokuqala sibhatale, let's say amount enguphi, and then after 12 payments izophinde i-escalate by 10%. Imali i-escalate by 10% each and every year. Into efuneka uyiqwalasele apha yinto yoba i-escalation yakho yenzeka ngonyaka, but i-payments zakho zenza ngenyanga. So i-payments zakho zizohlala zi-constant for i-12 months and then zitshintshe after unyaka. Okay, and then bathi at the end of each month over the 6-year period, an amount of 250 will be withdrawn to pay for the maintenance of the machine. So njengoba simane sifake imali, si-raise imali for the machine, at the same time siye simane sikhupha o-250 ngenyanga for yonke le 6-year period, because funeke si-maintain lo machine sinaye lona sisamsebenzisayo. The deposits into the sinking fund, the deposits into the fund must allow for the maintenance payments and accumulate the difference between the purchase of the new machine and the scrap value of the old one in 6 years' time. Into ethi into yobana le mali simane siyifake kule sinking fund funeka ibe nemali esokwazi uthenga umashini omtsha after the 6 years. Also funeka ibe nayo imali yokubana sikwazi umane si-withdrawa from le nto. So ii-withdrawals zethu funeka zingayenzi uba imali yethu ishote at the end of the 6 years for uthenga umashini omtsha. The fund earns interest of 13.25% per annum, compounded monthly and tax-free. Ibalulekile ke le ndawo ithi tax-free ngoba iyasixelela into yobana akunyanzelekanga sibe newari ngoSARS. Le interest yethu ayitaxwa, yabo? So asofike senze laa nto yomultiplier by i-tax percentage to make sure sibeke imali kaSARS ecaleni nemali yethu ecaleni. Determine the first payment into the fund. Ithi ke ngoku masikhangele i-payment funeke siyenzile eyokuqala kule fund yethu. Into endizoqale ndiyenze kukuzoba i-timeline yam, okay? Kwi-timeline yam funeke ndibonise uba ezi payments zam zenzeka njani. So nantsi i-timeline yam. Mna i-timeline yam soloko ndiyenza ngezi periods ndidepositha ngazo. So apha ndenza i-monthly deposits. So i-timeline yam ndizayibeka in terms of ii-months. Funeke ndizibuze ke ngoku kwiminyaka emeyi-6 ii-months zethu zingaphi? Zingaphi iinyanga ezikwiminyaka eyi-6? So funeke ndithi 6 times 12 ziyi-72. So ndiyayazi bana ndina 72 months or 72 payments. Okay? Ndiqala ku-0, but i-payment yokuqala ndizoqale ndiyenze ku-1. The reason why iqala ku-1 is because apha khange kuthethwe anything about i-payments as in advance. Xa kungamentionanga anything about in advance, so loko si-assume into yobana ii-payments zethu zi-in arrears, so sizibhatala xa iphelayo i-period yokuqala. So asiyibhatali ku-0, siyibhatala ku-1. 2, bhatala the same amount ngoba kuthiwa ayizotshintsha until unyaka uphela. 3, bhatala the same amount. And yonke le nto izomane icontinuisha until ndide ndifike ku-12, okay? Xa iphela unyaka wam. So apha ku-12 izoba yeyokugqibela i-amount endiyibhatalayo engupi. And then ke ngoku bathi ngoku kukho i-escalation. Escalation yam ngu-10%. Xa i-escalation yam ingu-10%, ndizothi okay, bendibhatala uphi, but ngoku ndifuneke ndongeze u-10% of uphi. Loo nto iyafana ingathi ngubani? Ngu-1.1 P. Okay? That's why apha ke ngoku kwi-timeline yam ndizothi uqala ku-13 Month 13 ndizobe ndibhatala u-1.1 p, naku-14 ndizobe ndibhatala u-1.1 p, naku-15 ndizobe ndibhatala u-1.1 p. Ndizoqhubekeka ngohlobo until u-24, apho ndizobe ndibhatala owokugqibela u-1.1 p. So nangunyaka wam yokuqala, nangunyaka wam wesibini. So ngu-year 1 lona, ngu-year 2 lona. And then ndiza kunyaka wesithathu ke. Kunyaka wesithathu uqala apha ku-25. Ku-25 ndizothi 1.1 to the power 2 p, then ndithi 1.1 to the power 2 p, 26 lona. Then ndiqhubekeke kanjena ndide ndiyophela ku-30. Zothi 20, so 12 times 3, 36 lowo. So iphela ku-36, which is inyanga yokugqibela after unyaka wesithathu. So 1.1 squared to the power p. So lona ngunyaka wesingaphi? Ngowesithathu. Ndingaqhubekeka ke ngohlobo ndide ndigqibe i-timeline yam, ndide ndiphele kunyaka wesithandathu. Akunyanzelekanga kodwa, ngoba ndinojonga uba kwenzeka ntoni apha, ithini i-pattern eqhubekayo apha, kenzeni ndizoyazi uba yintoni funeke ndiyenzile kunyaka wokugqibela. Okay, so mna ndiye ndenze unyaka wokuqala nowesibini nowesithathu, and then i-pattern endiyibonayo apha ndiyisebenzise ukuze ndifumane unyaka we-6. Into endiyibonayo mna apha, kuyear 1 bendingenayo i-coefficient. I-coefficient yam bingu-1, bingesingu-1.1 to the power anything. And then kunyaka wesibini, ku-2, year 2, i-power yam ka-1.1 ibingubani? Ibingu-1. Ku-year 3, okay, kunyaka wesithathu, i-power yam ibingubani? Ibingu-2. So i-power yam nonyaka wam soloko zishiyana ngobani? Ngo-1. So ithi loo nto ku-year 6 i-power yam ndiyayazi uba izobe ishiyana no-1 ngalona, and ile nto i-time, ixesha lam yonyaka soloko lingaphambili kune-power yam. So ndiyazi xa ingu-6 apha, i-power yam imele uba ngubani? Ngu-5. So i-payment yam yokugqibela ndiyayazi uba izoba ngu-1.1 to the power 5 p, njalo njalo, 1.1 to the power 5 p. Okay? Okay, qale apha ku-61 loo nto leyo. Nantsi ke i-timeline yam. Enye into efuneke ndingayilibali apha ngezi withdrawals zam. Ii-withdrawals zam ndizenza ngenyanga, qho qho ngenyanga ndimane ndikhupha imali for ukumaintaina lo matshini wam. So ndizobhala apha uba ndinemali ephumayo qho ngenyanga, and le mali yi-250. Phuma 250. Ndizowenza kanjena qho ngenyanga uyotsho kwi-payment yam yokugqibela apho ndikhupha malini? I-250. Okay? Enye into endifike ndiyikhumbule into yobana le sinking fund ndiyenzela ntoni? Ndiyenzela uba ndibe nemali endizokwazi ureplacea umatshini omtsha. Ndifuna uthenga umatshini omtsha. So funeke apha njengoba ndiwithdrawal le 250, funeke ndibe nayo enye i-withdrawal endikwaziyo uyenza ye-future value yomatshini wam. Okay, ndizayibiza FV, which is i-future value yalo matshini. So i-account yam funeka ikwazi ukundivumela uba mandikhuphe i-250 ngexeshanye, ndimane ndifaka ezi payments, and then i-difference yezi ziyi-2 funeke ndithi make sure uba ndiyakwazi uphinde ndifumane laa mali yothenga umatshini omtsha. So ngoku ndizobhala i-equation of value yam echaza le relationship yenzekayo apha. Ndizoqala ngeemali ezingenayo. Imali ezingenayo nazi ngezi ndizibhale ngomnyama apha. So ndizoqala ngalo nyaka wokuqala ngoba yi-annuity lena, because remember siye sithini yintoni i-annuity? I-annuity zii-payments ezenzekayo ngexesha eliyi-1 ezifanayo. So ii-payments ezifanayo apha ngeziphi? Zezi zokuqala ziyi-12 ziyafana, nezi zesibini ziyi-12 ziyafana, nezi zesithathu ziyi-12 ziyafana, njalo njalo ude uyofika kunyaka wokugqibela. So ndizomane ndidilishana nonyaka oyi-1, ndizomane ndidilishana nonyaka oyi-1 ngexesha eliyi-1. Okay? So ndizoqala ngoyear 1. Uyear 1 ndiyazi uba ndidepositha imali engupi, andiyazi uba yimalini le mali, and ndiyazi uba ndikhangela i-future value yayo, so ndizothi yi-annuity leyo, okay, engu-S. And then apha Ndizothi u-N wam zi-number of payments, so ndenze oo-P abangaphi, ndibhatale kangaphi. Ndibhatale kayi-12 ngoba enyakeni eyi-1 ndibhatala kayi-12. So apha ndizothi u-N wam ngu-12. Khumbule ke ukuba i-question yakho bithe i-interest oyi-earnayo apha i-tax free, and le interest ngu-13.25. So i-interest yam apha ngu-13.25, but khumbula that bakunike u-13.25 oyi-percentage, but le percentage ingonyaka and i-compounder ngenyanga. So thina sifuna uyazi uba okay, ngenyanga eyi-1 ndifumana malini? Ngenyanga eyi-1 ndifumana u-13.25 divided by 12. Lena into endiyibhalile apha indinika le annuity apha kule ndawo ku-12, but mna ndifuna uyisa apha ku-72. So i-focal date yam ngu-72. So funeke ndizibuze into yobana i-interest endizayifumana ukuqala apha uyotsho apha ku-72 yimalini na. Interest endizayifumana izoba ngu-1 plus u-I wam divided by 12. Okay? Kwenzekani apha? Ndineenyanga eziyi-72 ziphelele. Iinyanga eziyi-12 sendizibhalile apha, nazi ndizibhale as ile nto ke-annuity. So ziinyanga ezingaphi ezindizofumana i-interest kuzo? Iinyanga endizofumana i-interest kuzo funeke ndithi 72 minus 60 ngubani lowo? Sorry, 72 minus 12 ngubani lowo? Ngu-60. Plus ngoku ndikunyaka wesibini. Kunyaka wesibini andisabhatali u-P, ndibhatala u-1.1 P. So ndifuneka ndithi i-payment yam ngu-1.1 P, and then ndithi ndifuna ukhangela i-future value yale mali, so ndizothi S N Z12 nazo, angle I, okay, and then ndimultiplye ngabani? Ndimultiplye nge-interest endizobe ndiyi-earnile apha, which is u-1 plus i-interest yam engu-I divided by u-12. Okay, so ngoku ndibhalile imali endizobe ndiyifaka apha, but ke ndifuna uyazi i-power yale interest ithini na. Ndikunyaka wesibini and sendicalculatile i-future value yezi payments ngale annuity. So le future value ihleli kule ndawo, okay? Njengoba ihleli kule ndawo, funeka ndizibuze after le ndawo ndishekele ziinyanga ezingaphi. Ndizigqibile iinyanga eziyi-12, ndagqiba ezinye eziyi-12, so ndigqibe iinyanga eziyi-24. Funeke ndithini ke ngoku? Zingaphi iinyanga zam ziphelele? Ziyi-72 minus u-24, so ndineenyanga ezingaphi? Eziyi-48. So i-power yalapha ngubani? Ngu-48. Ndingaqhubekeka ndimane ndiyenza le nto, akunyanzelekanga ndizibhale ezinye ii-terms. Ii-terms ezibalulekileyo zii-terms ezo zesibini neyokugqibela. So ndizothi plus dot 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 ukubonisa into yobana le nto iyaqhubekeka, and then ndibhale i-term yam yokugqibela. I-term yam yokugqibela nayo yi-annuity because ndenza ii-payments ezifanayo eziyi-12. So ndizothi 1.1 to the power 5 P, le payment ndimane ndiyifaka lena engenayo apha, then ndithi S, u-N wam ngu-12, apha ndino-13.25% divided by 12. Okay? Apha into ebalulekileyo kuyazi into yobana andina-bracket njengoba bendimane ndiba nazo apha. Khumbula ndithe i-focal date yam iphi? Iku-72, ane? So if i-focal date yam iku-72, khumbula ezi interest bendimane ndizifaka umane ndisithi bana andikafiki kwi-focal date, ndilapha. So mandiyitsale le mali ndiyoyifikisa kwi-focal date, ndizoyazi bana xa sendifikile kwi-focal date ndizobe ndi-earne imali engakanani, because imali xa ifake ebhankeni i-earna i-interest, right? But le mali sendicalculatile usuka apho uza apha, and then ke ndizokhupha imali, so andikho interest ndizayifumana ngaphaya, so akufunekanga ndibe ne-bracket apha. Okay? Yonke le nto ndiyibhalileyo ilingana namalini? Yonke le nto ndiyibhalileyo kumele uba ilingana nale mali ndifuna uba nayo kwi-akhawunti yam. Ndifuna uba namalini? Ndifuna uba nemali ye-withdrawals, so apha bendithe ndenza ii-down arrows. So ngoku ndizokwenza ii-up arrows, so imali ephumayo. Okay? So yonke le nto is equal to imali le ndimane ndiyikhupha. Ndimane ndikhupha malini? Ndimane ndikhupha i-250 ngenyanga, ngenyanga nenyanga, uyotsho ku-72. So ndizokhupha ile nto kwi-250 eziyi-72. Yi-annuity mos leyo, because yimali efanayo imane ndiyikhupha ngeperiod efanayo. So ukuyibhala kuyafana ngathi ndingabhala u-250, which is i-payment yam, S, U-N wam zi-number of i-250 endinazo. Zingaphi i-250 endinazo? Zi-72 because ziqala ku-1 kuyotsho ku-72. So ndizobhala 72 apha. Nazo zine-interest efanayo engu-13.25% divided by 12. Okay? Enye i-upward arrow endinayo, khumbula, yile mali ndifuna ishiyeke kule account. So ndimane ndifaka imali, lena yimali endiyifakayo, lena yimali endiyikhuphayo. So ndakhupha le imali, but ikhona imali endifuna ishiyeke ukuze ndizothenga umatshini lo mtsha. Khe sijonge ke ngoku, umatshini omtsha ndizamfumana ngamalini? Bebethe kwi-question kum ubana i-scrap value salo matshini yimalini? Yi-9,500. Umatshini omtsha yimalini? Yi-55,000. So mna funeke ndibe nayo imali e-enough uthenga umatshini omtsha, but engqondweni funeke ndikhumbule into yobana kukho imali endizayifumana ngothengisa ngalo matshini omdala. So into efuneke ndiyenze kukuthi imali le ndiyifunayo, le future value ndiyifunayo, endifuna uyikhulisa apha, masiyibize i-accumulated amount. Accumulated amount, yo, spelling mantas. Imalini? 55,000 divided by 9.5. Okay, so imalini 55,000 minus 9.5 yi-45,500. 45,500. Nantsi imali endizayidinga ukuze ndikwazi ukuthenga umatshini omtsha. Okay, lena imali ndizayifumana phi? Ndizayifumana ngothengisa lo mdala. That's why ndiyisubtracta up, because andiyidingi. So apha funeke ndithi plus le 45,500. Okay, nantsi equation of value yam. Ngoku ndiready umane ndicalculata ezi zinto zam. Zoqala ngalena i-term le ndibhale mnyama. Qwalasela apha ukubana ndine-common term engubani? Engu-B. Okay? Akhumbule high school xa une-common term oyifunayo, uyuthini? Uyuyitsale out as a common factor. Okay? So ndizayikhupha la common term yam as a common factor. So bandiyikhuphile out as a common factor, ndizoshekelwa nento enjena. So khupha u-B as a common factor. So ndizoshekelwa ngu-S 12, 13.25% divided by 12. Nale bracket yokuqala ebengu-1 plus 13.25% divided by 12 to the power 16. Plus, apha ndizokhupha u-B, so ndizoshekelwa ngu-1.1 S 12, 13.25% divided by 12. Nale bracket ibihambelana nayo engu-1 plus 13.25% divided by 12. Ipower yalapha bingubani? Bingu-48. Then ndenzela plus dot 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 plus ndiye kule term yokugqibela. Kule term yokugqibela ndifuna ukhupha u-B. So xa ndikhuphe u-B ndizoshekelwa ngubani? Ndizoshekelwa ngu-1.1 to the power 5 no S 12, 13.25% divided by 12. Ndivale ibracket yam. Okay? So ndikhuphile i-common factor. So ndidilishane naye downward arrow imali ezingenayo. But sithi le downward arrow ilingana nantoni? Ilingana nale mali. Ndifuna uyibhala apha i-amount yayo, so ndizayicalculata. Okay, ukucalculata le nto kucalculate i-future value because ndino-S apha, so ndizoya kwicalculator yam. Kwicalculator yam ndizoya ku-compound. Ndizoseta i-function yam ibe ngu-end because simane siyibhatale le mali ekugqibeleni kwenyanga, so ndizayeka as u-end. Then ndizibuze zingaphi ezi zinto, ziyi-72, so u-N wam ngu-72. Interest yam ngu-13.25 divided by 12. I-present value andikho nto ndiyifunayo ngayo, so ndizayiseta ibe ngu-0. Uxelele i-calculator yam uba andiyifuni le nto kwi-present value. And then ii-payments zam yi-250. And then now ndiready ke ukucalculate i-future value, so ndizoya ku-future value kwi-calculator yam and then ndithi solve. Xa ndithe solve ndifumana imali engange 27,278.79901, and then funeke ndi-addishe le mali ndithe ndifuna uthenga lo matshini ngayo. So le mali ndizayi-withdrawa, lena yilena ndifuna uthenga umatshini ngayo, which is i-45,500. Okay, masiqwalasele ke ngoku kule left hand side. Kwi-left hand side yam yale equation yam of value, into endiyibonayo ubana ndine le nto ndine-geometric sum. So le ndawo ilapha ikwi-bracket i-geometric sum yonke le. E-high school uzokhumbula into yoba i-geometric sum ubune-equation for yona. La equation ibikunceda uba mawuthini? Ibikunceda into yobana ungamane ucalculate i-term nge-term nge-term nge-term. Okay? So la equation ithini? Ithi u-Sn, which is le geometric sum yakho, ilingana no A into 1 minus r to the power n over 1 minus r. Okay? Apha ndicela ukhumbule into yobana u-n wakho uchaza bana zingaphi ii-terms zakho ezikhoyo kule sum. Okay? Ii-terms zethu apha zile ntokazi influence bana ndine-annuity ezingaphi. Khumbula enyakeni eyi-1 ndine-annuity eyi-1. So omnyaka wam bangaphi? Bayi-6. So u-n wam ndiyamazi bana ulingana nabani? No-6. U-A wam soloko eyi-term yam yokuqala kwi-sum. I-term yam yokuqala kule sum ngubani? Nantsi. Okay? So u-A wam ngu-S 12 13.25% divided by 12 into 1 plus 13.25% divided by 12 to the power 60. Okay, now ndizocalculate u-A wam. Ucalculate u-A wam, jonga apha uba le nto ndinoyicalculate ngale financial calculator. But funeka unotice that unlike i-normal annuity, ayinabi le nto. So endaweni kabi uyayazi uba ukhona ii-payments uzenzayo but awuzazi, so funeka ubeke u-1 endaweni kabi for i-coefficient kabi. So ndizoya ku-compound, ndithi end because ndibhatala in arrears, and then ndithi 12 for u-n wam, and then uyakhumbula mos u-i wethu ibingu-13.25 divided by 12. U-PV ndizobeka u-0 ngoba ndi-concerned with i-future value, that's why ndino-S apha. So ndizobeka u-0. Ii-payments zam andizazi, so ndizobeka u-1 for i-coefficient yazo, and then ndicalculate i-future value. Apha ndifumana u-12.75 something something something, ne? Le answer ndiyifumanayo, it's only for le ndawo ndiyicirclishileyo. So funeke ndiyimultiply le answer yam ngalena. Okay? If ndenze kanjalo, u-A wam izoba ngu-24.65280099. Now yiphantshi calculator yakho confirm uba ufumana i-answer efanayo neyam. Okay, now that ndino-A, mos ku-SN wam ndithe ndifuna u-A, ndifuna no-R. U-R wam ndiyayazi uba iba ngu-term 2 divided by u-term 1. Term 2 nanku, u-term 1 nanku. If ndithathe u-term 2, ngu-1.1 S 12 angle 13.25% divided by 12 multiplied by 1 plus 13.25% divided by 12. I-power ye-second term yam ngu-48, and then ndidivide yonke le nto ngo-term 1. U-term 1 wam ngubani? Ngu-S 12 angle 13.25% divided by u-12, ndimultiplye ngo-1 plus 13.25% divided by 12. I-power yala first term ngubani? Ngu-60. Okay? Kule fraction le indawo izocancelishana nalena. Ezi zine-base ezifanayo. So ithi rules zethu ze-exponents zaka-grade 10 high school that if divide izinto ezine-base ezifanayo, kumele uba ndisubtracta ntoni? Ii-exponents zam. So apha ndizawushiyekana nabani? No-1.1. Ibase yam izohlala iyiyo. And then ipower yam izoba ngu-48 minus u-60 lo lapha ezantsi. So ipower yam izoba ngubani? Ngu-minus 12. If upresse le nto ecalculatorni yakho, khabe uyipressa ngalo mzuzu, kumele uba i-answer yakho ngu-0.9641931414. Ngu-R ke lowo. So ngoku, because ndino-R, ndino-A, ndiready ucalculate bani? U-SN. So the substitute u-A wam no-R wam apha ku-equation wam. Khumbula ndithe u-N wakho zi-number of terms onazo apha, so zi-number of annuities onazo. I-annuities esinazo zingaphi? Zi-6. So ndikhangela u-S of 6. U-A wam nanku u-24.65280099 into 1 minus u-R wam. U-R wam apha ngubani? Ngu-0.9641931414. Ipower yam ngubani? Ngu-N, which is ngu-6. So ipower yam apha ku-R ngubani? Ngu-6. And then we close the bracket. Ndidivide ngo-1 minus u-R Okay, then ndicalculate u-SN wam. Ecalculatorni yam ndingasebenzisa scientific, zokwenza life yam ube easy, but uba ndinayo zosebenzisa i-financial calculator. If ucalculatile u-SN wakho, kumele uba i-answer yakho ka-SN ngubani? Ngu-135.2911429. Ungayiphoza ividiyo uconfirme uba i-answer yakho iyafana neyam. Okay, now ndimfumene u-SN. Khumbula u-SN bendithe yile ndawo qha likwi-brackets. So if ndinobhala apha le relationship ndinayo kule line yokuqala, ithi loo nto ndino-P times u-SN ulingana nale sum yezinto ziyi-2. Isum yezinto ziyi-2 ngubani? Ngu-72778.79901. U-SN siyamazi because ndigqiba umcalculator ngoku. So ndiyayazi uba u-P times u-SN wam ulingana no-72778.79901. So ngoku ukuze ndifumane u-P, le nto ndiyibuzileyo kule question yam, funeke ndithathe lena ndiyidivide ngalena. If ndiyenzile loo nto leyo, i-answer yam kumele uba yi-537.94. Yintoni kanene lena? Yimali yokuqala endizayideposita into i-sinking fund yam. Enkosi.